to powiedzieć po angielsku? Jeśli chcesz zastąpić nudne i oklepane It's Raining czymś naprawdę fajnym, oglądaj ten odcinek i zdobądź nowe językowe umiejętności. To co? Pomóc Ci zastąpić nudne rain. Bardzo chętnie, bo właśnie pomaganiem płynnie i swobodnie porozumiewać się po angielsku zajmuję się na co dzień, prowadząc szkołę językową, do której Cię zapraszam. Ale póki co na YouTubie słówko rain możemy zastąpić lać, czyli pour. Pour możesz użyć też kiedy can you pour me some water? Can you pour me some more water? Pour. I teraz mogę powiedzieć it's pouring. Rain albo bez rain na końcu tego zdania, ale it's pouring to właśnie leje. Wszystkie te zdania o rain, o w ogóle o pogodzie, fajnie jak się zaczyna, czy fajnie, poprawnie, jak zaczynają się od it's. Ostatnio był tutaj u nas na kanale odcinek, zapraszam Cię do niego serdecznie, o tym jak narzekać na upał, jak się skarżyć, że jest gorąco, że się smażymy i skwierczymy jak skwarki na patelni, bo tak można to fajnie powiedzieć. Wszystkie te wyrażenia zaczynały się od it's. I tutaj zwróć uwagę, bez rozkminy gramatycznej dlaczego, tu, tam, podmiot, nie podmiot. Nie, po prostu o pogodzie mów it's. It's pouring. Jeśli chcesz naturalnie powiedzieć również, że leje, jak z cebra, it's really coming down out there. It's really coming down out there, no czyli na polu. Naucz się tego w całości. Nie rozkminiaj, po prostu zamiast it's raining, które już znasz, możesz powiedzieć, kiwając znacząco głową, it's really coming down out there. Wrzucając isn't it, to już w ogóle sztos, możesz wrzucić right albo po prostu zawiesić i wiadomo, że ten ktoś coś powie w stylu naszego no, yes it is. Wiem, że kusi rain i fall i coś z tym kombinować, że rain is falling. Nie mów tak. Tak się nie mówi. Jest słówko rainfall, to dość oficjalne słówko, takie meteorologiczne. Take a look at rainfall totals so far, though, for Northern and Central California. Very impressive. Big Sur already over 7 inches of rain. Na przykład, możesz usłyszeć takie zdanie. The rainfall in the region has been below average this year. The rainfall in the region has been below average this year. To padało dużo czy mało? Skoro rainfall, skoro has been below average, average to średnia, dobrze, padało mało, dobrze kapujesz. Ale tak jak słyszysz, to jest dość oficjalne zdanie, które powiedziałaby prędzej pani pogodynka, niż my do kogoś w rozmowie. I tak sobie ten rainfall zostaw i zakoduj w głowie i nie twórz z nim zdanie już na pewno, kiedy rain i fall miałby padać. Zamiast tego mamy it's pouring, it's really coming out, down, out there. Jest słowo ulewa po polsku, jest i słowo ulewa po angielsku. Downpour. Coming down, mieliśmy, że leje, pour, nalewać, ulewa i teraz z tego robimy downpour. Harahan and River Ridge, where there were some heavy downpours. I think it'll be similar to what we've had this weekend with some daily downpours. We got caught in a downpour. We had to wait. We had to hide. Musieliśmy czekać, musieliśmy się schować, because we got caught. Złapała nas ulewa. W ulewie we got caught in a downpour. Albo krótko możesz też powiedzieć what a downpour! Stojąc, tak, w tej ulewie. Ale ulewa, ale leje. What a downpour. Kiedy widzimy, że będzie padać, że jeszcze nie, ale już się zanosi, chcemy być fajni, możemy powiedzieć tak. Take an umbrella. Take an umbrella. It's going to rain. Look at the black clouds. It's going to rain. It's going to, no, zamierza, zanosi się. Nie mów w tym zdaniu will. It will rain. Niepoprawnie, nienaturalnie, nie ma to sensu. Naucz się w całości, że o pogodzie mówimy it's going to rain. Chcesz, pokażesz na chmury, chcesz to, nie wiem, wiatr, co tam, ale kiedy
idzie ten deszcz, twoje wyrażenie to take an umbrella. It's going to rain. Można też fajnie zabłysnąć, mówiąc zdanie, że tak cały dzień tak popaduje, tak pada, nie pada, raz pada, raz nie pada. It's been raining on and off all day. Są czasem takie dni, no nie? Can't have a picnic, can't have a barbecue, because it's been raining on and off all day. Jeśli nie leje, ale kropi, jest na to fajne słówko po angielsku drizzle, drizzle, czyli mrzawka. I tak jak mówiliśmy, że o pogodzie zaczynamy od it's, zacznij i tak. It's drizzling, czyli kropi. Jest jeszcze śmieszne wyrażenie, kiedy kropi jeszcze tak mniej kropi. Można powiedzieć it's spitting. Spit to pluć. I można usłyszeć, jeśli tak pokrapuje, powiemy it's spitting. I to deszcz. I jeszcze jedno fajne wyrażenie, a znasz to słówko, jestem o tym przekonana, słówko shower, czyli dobrze, czyli prysznic. I to skojarz też z deszczem, ale takim małym, krótkim i przelotnym. You don't need an umbrella, it's just a shower. Krótki, przelotny deszczyk nie zanosi się, że się zaniesie. Więc spokojnie możesz powiedzieć, it's not raining, it's just a shower. A kiedy już ma przestać padać, i to będzie ostatnie wyrażenie na dziś, to jest wyrażenie let up. So let's stay inside until the rain lets up. Aż przejdzie? Okay, so I don't need my umbrella anymore because it stopped raining. It has stopped raining. Przestało padać. Let's go outside. Do zobaczenia w następnym odcinku.